that geutanyoe teumé. Bansa Aceh di nanggroe nyang that ulôn tuan peumulia. Dalam padum-padum buleuen nyang u likot, kayém that kamoe teurimong haba dari nanggroe. Ini haba propaganda nyang hana mupat sumber. Kon tiga dua ke? Meutapi le that ke? Haba-haba beuputôh nyang jisaja jitipeuek lé musoh tanyoe. Miseue jih jipeugah, tanggai sekian akan jitamong NATO u Aceh. Uroe puléh akan troh Uni Eropa jak peugöt referendum u Aceh. Buleuen ukeue, Teuku Pulan dan Amphon Pulen deungon teuntra PBB akan geuwoe u nanggroe leungkap deungon barai mirah dan teuntra jih jak peumeurdeka Aceh, dan laén-laén, dan laén-laén. Nyan kudo-kudo haba palsu, haba beuputôh nyang saja jipeuet lé agen-agen RI di Aceh untuk peubingong dan peumumang ureuëng gampông. Nyang paloe, na ureuëng deungoe dan patéh. Nyoe nyang jeuet peukara. Ulée sabab nyan, kamoe lakée bak bandum bansa Aceh nyang na di nanggroe, watée na haba-haba nyang lagée nyan, supaya bék bagaih that patéh atawa neudeungoe. Mandum haba nyan troh supaya neusidik meuhabéh-habéh, neupareksa beubeutôi-beutôi. Dan bagi nyang na telepon, jeuet neutuléh surat atawa telepon langsong keu waki-waki ASNLF nyang ka na meusaboh nanggroe, atawa jeuet cit neutuléh surat langsong u ASNLF di luwa nanggroe. Hadirin